Nungah lhingcha akilha dinu jong hi. Aneh le akam ngen ngen. Thabak da olen. Thabak da olen, chak da rembu. Amaho jong. Amaho akihel pel lah lah jing u, akam ke u hi jingin. Amani jong hi ivet le, jachat sen hun le kilom hon. Thil jong thim se khe ne hon le kilom ahin, hivanga hi. Breakfast jong kong thum thum ne ji hon hi. Ama hini hi, khat hi treasurer nu hin, khat hi secretary nu hin, secretary nu hi kisonpi ma um bat su a jong. Ma o hi bat su na di hin, kijen a kijen jing hi. Lhingkhocha. Hoi. Nang le na kikham kham jong le jinei di chu la na hi tan. Jinei nung le na loi ho hi nin ngai ta hi di vem? Na hung ji ji na dem? Ken gol va kan bol teng le. Ka ngai diu, ka ngai diu dan asei ji um lou. Na gol va teng jong le ka hung tei tei ding he. Ala gol va bol ta hi leng la. Ka hung lou di. Bol lou le. Ka het pe pe e ti na sei di chu. Ei le, kihon jong kan ngai uvin. Na jinei doh ding hi itham. Ka hong lheh jing uvin na. Ipi le Pathen mapuina hung chang mai in lang. Cha le nao tampi vah lel set hin nei in ti chu ka vailhah nau hi jing e. Ka kipah e. Nang hi ipi a dei vailhah nom va, khangthah chan khompi ho hi. Khangthah te ho jouse na chung cheh uva kipa thu sei jou lou kahin phongin, keiman alethuhna dingin imacha ka bol theina le peh ding imacha ka nei pon. Ahivangin Pathen in na chung cheh uva phattheina boh u hen lang, vangpha uvin lang, na bol na toh jouse uva lolhing uvin lang, nangho a kona mi hon huhhingna jong kimudoh tei u hen ti chu ka ga sei nom e. Henge kipa um e na. Mihem hin i dam seh seh jong hi Pathen thangvah khop seh, Pathen thangvah vah jeng ding ahin na. I chan chunga lunglhai chu kipana pen chu nei nung jong le, gentheina le hahsatna tampi um ding hijong le, Pakai sumil lou hel a det tan hung pang dingin, Pakai minin kahin tem e na. Ka kipah e, na bonchau chunga ka kipah e. Tun lha jong, lamkai hon, Maggi jong tuitah in nahon uvin, inei uvin, ka du lheh jengin. Ka kipah e, ijakai chunga. Ka kipah, ka kipah e, nati lou le, athoh thei nahi na. Chana chun ngata thei na le. Ka kipah e, avel vel in, ka kipah e. Avel vel in kahin welcome.